Buboy and Konkon Sikat, Jonel Tess Ken Nulud, Deng and Puring Lapus, Rosario Edwin Renato Roel Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Adolfo Garcia, Gigante and Dabu family, Ando and Josie Giao, Ramil John Romel, Raymar Manlutak, Jose Romero, Jocelyn Evaristo, Abelina Salonga, Joseph Alfred and Majel Salonga, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, AJ, Anika May, Aliana Marie Kayanan, Jasmine and Bong Minabes, Marcy and Jeffrey Rabanon, Romeo and Tess Lasco, Frank and Francis Lasco, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Frank and Francis Lasco, Ronnie Gatus, Mario and Marcel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Jospe and Lisel Zapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, Peter and Aurora Turla, Ben and Gloria Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Cheryl Regala, Romeo and Roa Manlutak, Basilio and Baby Manlutak, Jose Roque, Joel and Ann Inco, Jose, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Ami Sikat, Teresita, Renato, Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernard, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa, Eleonora, David, Feliciana, Tubia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Librea, Joseph Inco, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless, Christopher Apimuar, Richard, Paulo Ray, Ricardo Giao, Ladies of Charity and family, Flor Alfonso, Gloria Songco, Corazon Bitog, Salve Inco, Ellen Pekson, Tess Ducot, Monica Laksamana, Silang family. Para king makapasubaling kayadwanan di Edgardo Gasa, Amilu, Arnie, Nelson Nicdao, Daniel David, Victor and Nardo Velasco, Agnes Marcelino, Faith, Celine, Leon Marcel Sumang, Cataleya, Archie, Alan, Celi, Marcelino Pineda, Giao and David family, Jaisel Santos, Abner Eugene Gosum, Roderick, Boyet and Rexen David, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Boss Joe Mendoza, Agnes David, George and Marlene Inco, BM Tonton Torres, Mark Henner and Jeremy Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aldian Aaron, Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, J. Sibon and Mylene Bitug, Minerva Concepcion, Charmaine, Carissa Marie Bisda, Cecil Cruz, Rain Jasper Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Jun Saint Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Kristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, James Benedict Layog, Conrado Bisda, Betty Ong, TJ Castro, Randolph Latorre, Marjan Abande, Ruel Bautista, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle Justin Inco, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shetles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Marie Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel, Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Nel Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang. Para king malagwang kapaldanan di Divina Gracia Pangan, Amorsolo Gloria, Domingo Aguilar, Melody Ocampo, Cynthia Santiago, Kenneth Coghill, Edgar Lacanlale, John Kerwin Dizon, Rodel Magcalas, Rita Chongco, Catalina David, Araceli Valerio, Divina and Ignacia Evangelista, Alfred Santos, Marilu Douglas, Felicito Dizon, Colin Servando, Lucia Infante, Flora Tambalo, Ken Ken Rosal, Lucina Taruk, Ernesto Mendoza, Jesus Franco, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Dorita Paguntalan, Romeo Lasco, Frank Espinosa, Saturnino Cortes, Paquito Kayanan, Ines Torres, Sacasius Meneses, Rosalie Bautista, Arsenia Inco, Josie Inco, Jerry Cruz, Richard and Gilbert Cuenco, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Esrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante. Para karing kapayapan ding kaladua da di Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Pablo, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Querubin, Carmen, Angel, Eleno, Demetria, Purificacion, Abelardo, Zenaida Roque, Gregorio, Maxima, Orit Obstain, Nathaniel Aber Senior and Junior, Rosita, Paulina, Feliciana, Macario, Consolacion, Priscilla, Edward, Danilo, Perla, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Caleb, Lorenzo, Job, Karel, Julieta, Joan, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Marciano, Estela, Marion, Violeta, Jaime, Kiel, Harbin, Renato, Clarita, Domingo, Almario, Anacleta, Pacifico, Benita, Alice, Jerry, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Charmaine, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Carlos, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Teodoro Senior, Teresita, Eric, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernin, Justin, Mirna, Pablo, Arsenio, Maria, Benedicto, Angel, Veronica, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina Gertrudes Celedonio Cesar Rogelio, Oscar Angela Francesca, Precious Angel, Ruben Ernesto Eduardo Juana, Pedro Mariano Patricia Emmanuel Rosauro Marcelino, Pacifico Senior and Junior, Ernesto Alfonso Jerome Maria Julian, Simeon Lauriana Pelino Salome, Jose Senior Isabel Angel Amparo Felicidad, Melanio Paulino Patricia Among Jose Giao, Doctor Bienvenido Antonio Florentino Loreta Pedro, Cecilio Julio Julia Medalla Hamilcar, Renato Rosario Flora Melchor, Leonila Constancia Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana Belen, Roberto Dominador Cristeta Antonio Maria, Emerenciana Marcial Trinidad Roberto Mirihilda, Librada Rodencio Reynaldo Nenita George Torres, Antonio Victor Damasa Cosme, Marcelina Carmelita Noel Takeshi, Nestor Hilarion Cristina Roberto Nestor, Jess Pascual Merrick Josephine, Hilda Melchor Nenita Harolin Joel Lani, Carmelita Isidro Toribio, Carmelita Maria Aurea Genaro Rico Dorotea Florencia, Magdalena Estrelita Antonio, Paz Gosum Seni Roque, Norming Magtoto Zenaida Chamson, Urbano Junior Ernesto Senior, Benjamin Roel Florencia Pasencia, Ignacio Rodolfo Luzviminda Dominga Nestor, Opelia Jacinto Senior Seferino, Estrelita Apo Sinto Apo Neni, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, tahimik tala pu saguling idaun king Dios ding intensyon tamu. Lalung-lalu na pu ing intensyon ning bansa tamu, ngening palapit na pu ing eleksyon. Ingatan na kata sana ning Dios, turuan na katamu sana king ninung dapat tang ibotu, at antabayanan na katamu sana ning Ginung Dios at ding familia tamu. Tahimik tala pu saguling panalangin iting malukang intensyon at anyaduan ing pakalulu king Dios a Ibpa tamu. Yagkas ta pu miyagnanagnan ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ngan ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ning kekang balayan. Ike sanang tinanggap king kalam ning kekang kasalpantayanan, parati keng makapakirake king bayu nang bie Kristo. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru da ring Dapat da ring Apostol. King mismung aldo iti, migmula yang dinalan mabagsik a pangalupig ing iglesia karin Jerusalem. Ding sablang alagad, subali karing apostol, mikalat la karing kabilugan a probinsya ning Judea at Samaria. Ding mapilan a taung deboto, kitkut de i Esteban, kabang tatangisan deng e makanyan-kanyan. Dapot i Saulo, pilit neng pekisiran ing iglesia, memamunta ya bale-bale, keladkad no ring alagad, babai at lalaki, at saka no pepasukul. Ding talasalpantaya a mekatakas lipat-lipat la karing miyayaliwang lugal, at numan karin ipanaral de ing mayap a balita. Ing metung kareti, ya pin i Felipe, minta ya king siudad ning Samaria, at penaral ne i Kristo karing tau karin. Ding tau misasanmetung lang tinanggap matula king penaral na. Pauli ning dimdam da keya, at ila mismu, ikit da reng mala a depatan na. Ating mangarok a espiritung linwal kukulisak karing dakal a inapnan da, at dakal lang tutu ring lumpu at pili at kinayap. Inya mika malugud a pamagsaya ketang siudad a ita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Impung pakibat tamu. Purian ye ing Dios, kambe ning masayang kulisak, ikong sablang melanglang. Ulitan taya pu. Purian ye ing Dios, kambe ning masayang kulisak, ikong sablang melalang. Purian ye ing Dios, kambe ring masayang kulisak, ikong sablang melalang. Dalit kayu king ikaligaya ning keyang lagyu, keya ibie ing tapat a kapurian, sabian iti king Dios, tutu lang makapagmulala ring keyang daraptan pakibat. Purian ye ing Dios, kambe ning masayang kulisak, ikong sablang melalang. Ding atyu king yatu, keka samba la, daralit kapurian para keka, at kekang lagyu yang purian da, meko keni lawan yu, ing makapagmulalang dapat ning Dios, king libutad da ring tau. Pakibat. Purian ye ing Dios, kambe ning masayang kulisak, ikong sablang melalang. Ing dayat malat keya yang pemamalan, inya mekalakad la libutad taung kekatamung pipumpunan. Mesaya tamu uli niting keyang depatan, ya ing mag-aring mitmung kayupayan, king kapilan pa man. Pakibat. Purian ye ing Dios, kambe ning masayang kulisak, ikong sablang melalang. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Nganang pepalino Jesus karing kekaldan, Aku ing tinape ning bie. Ing lumapit kanaku, e ya dumanup kapilan man, at ing maniwala kanaku, e ya kumau kapilan man. Antimo ing asabi ku na kekayu, ikit yu na ku, makanyan man e ko pa bisang maniwala kanaku. Lumapit la kanaku ring sablang babie ning Ibpa kanaku, at ing ninuman lumapit kanaku, e ke isakwil, pablasang tinipa kung ibat banua, e ban daptan ing sarili kung kaburian, nune ing kaburian na nitang mitubud kanaku. Iti ya ing kaburian na nitang mitubud kanaku, ing aku e ku kabatingan metung mu man karing sablang binie na kanaku, nune pasublian kong mie king tauling aldo. Uling iti ya ing kaburian nang Ibpa ku, ing balang metung a manakit king Anak at maniwala kaya, mikabie yang alang angga at pasublian keng mie king tauling aldo. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun. At mayap a oras pu karing tuki, kaybat na niting misang aiti, ing torch rally for Leni. O ring pamaglakad tamu pu para king malinis at tutung halalan. Bayu pu ita, pigunaman taya pa mu pu ing ebanghelyu. Ngana ning Ginu, "Aku ing tinape ning bie." Mialiwa no pu interpretasyun sasabian ding mialiwang sekta at mialiwang tau kaniti. Tinape ning bie. Deng kapatad tamu pung Iglesia ni Cristo, endorsu de i bobu ampo i sira, uling para karela, ila ring babie mula, ilang babie pera, ay, ilang babie tinape karela. Ini naman malating babai, sabian na, o, ila ring babie kurakut kekatamu, ila ring tinape ming ibat banua, e ila ring hakut mi para banua. Ding magueting sasabian da, ila ring ayuda from heaven. Patomba da kayu o patalpak da kayu nung e yu iboto. Pati pu ring pari ampong obispo, mag-endorsu no ngeni. Metung makapagmulalang bage na dati e da gagawan. At sasabian da, pauli na ning pamiguna mi, pamanisip, pamanaliksik, deni ilang ikit ming karapat-dapat. I Leni pin, ampo i Kiko. Pero mibalik ta pu keng talagang pisasabian. So, ninu at nanu ya ing tune tinape ning bie? Simple ya mu pu palage ku. Keng tinape ning bie, manakit tamung hope at ali hakut. Manakit tamung light at ali lies. Pag-asa at ali pamailasang balat. Like, can we proudly say, apagmaragul tamu, makamulagat at mata, makatas kanuan, matang dilat, alang pamagkunwari, mitmung pamagmalaki, na wa pin deni ilang solusyun para manakit tang pag-asa, at least manaliwa ta pa. Asabi ta kayang tapatan, makatas a kanuan, na rening pinili tamung sasabian tamung tinape ning bie, Ali ilang solusyun, pero at least manakit tang aliwang paralan uli da at kapamilatan da. Aliwa na itang dating sistemang buluk at kurakut. Akakit ta naman pu, karening aduang areni, kang Leni ampo i Kiko, talagang balamu mabibie ing volunteerism. Balamu mabibie ta kaladua, potang akakit ta la, potang sasambitan ta la, e ta mikakunung lumakad at manalakaran para karela. Ita ing tinape ning tune bie. E ta la pikarine at e ta mikakunu. Kadua, balu tamu ngan, they are for the common good. Ita pu ing metung basihan king nanuman gagawan tamu anting Kristiano. Nung iting bageng iti, para keng kayapan ding kekaldan. E ya kayapan ding metung a familia. E ya kayapan ning metung a partidu. E ya kayapan den mung king Solid North. E ya kayapan den mung manintunan o ren mung kontratista. Kayapan ya karing dakal. Kayapan ya para karing king laylayan. Para kayapan ya para karing pakakalulu. Makanini taya pa mu pung asabing tune lang tinape ning bie. Babie lang pag-asa, e pu solusyun. E yu isipan mayan solusyunan ing problema tamu anting Pilipino, ali. Pero at least dening bisang manimuna kekatamu, babie lang pag-asa, atin pag-asa, atin paralan, atin dalan, makananu tamung asupil ing dati tanang kaugalian. At kadua, mimisip la pu, magobra la para king ikakayap ding kekaldan. Keng English pu, for the common good. Tinapeng ibat banua. Buri ke pung i-translate aliwa ing ebanghelyo. Aku ing tinape ibat banua, ngana ning Ginu. Uling tinipa kung ibat banua. Deng pipilinan tamu pu, tinape lang hulug ng langit. Hulug ng langit. Minsan tamu pu manakit kandidatong makanini. Abanggit ku na kekayu minsan, pagmulalan ke, talagang tatangalan ke, rirespetuan ke, ining megidang Prime Minister king Germany, Merkel yata lagyu ita. Babai ya naman pu. Anggang yang Prime Minister, makatuknang ya du king metung apartment, yang mamipi keng sarili nang malan, sasake yang bus, ala yang special treatment, yang malan na. Minsan inatu de, Prime Minister, Prime Minister kayu, ot yang susulud yu. Pekibat na, artista ku wari, fashion model ku wari, ngana. Magserbisyu ku keng bansa tamu, e yu panintunan ing maniblas kung mayap ampon masanting. Ikit ke pu ing metung litratu nang Leni, at naku kalunus. Makatalakad ya, magdalang aduang bag, manaya yang bus papunta Bicol. Ngana nitang artikulo, pwede nang pilinan maging mabandi Leni. Pwede yang manyawad saken, megi yang kongregista, megi yang sekretarya ing asawa na. Pwede yang manyad security. Pero pinili na ing maging simple at talagang sumuyu kekatamu. Metung ya pung hulug ng langit para kekatamu. Itamu pu, malaut ta pang maging tinape ning bie, Anya sana ngening dintang ya ing tinapeng hulug nang langit, e taya pu sasayangnan pota mabangnas ya. Ita mu pu ing pakisabi ku. E ku pu mag-endorso, panupaya yu pu. Ing sitwasyun tamu pu kasi ngeni aliwa ya. Ing kaya pu tang lalun ku ing sitwasyun, mangapakyak ku pu, tutu man pu. Malulunus ku kekatamu itang Pilipinu. At, ya. Sana pu talagang pilinan taya ining tune tinape ning bie tamu. Amen. Manalangin tamu pu king Ginu, nga tamung maus kaya, para pu karing kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Juanito ampo i Lorena Manlutak, i Roderick ampo i Raidis Nulud, i Juancho ampo i Nati Kayanan, i Lauro ampo i Meng de Leon. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, i Telma Ocampo, Mitch Aquino, Maura Clemente, Jonathan Santos, Minda Sasso, Gloria Songco, Avriel Monique Sunga, at para pu karing intensyon nang Patrick Ivan Porto, para king payapa nang pamaglakbeng Eden Lim, para king kaladua nang Apung Toring Mendoza, para pu king bansa tamu, para karing sablang anak tamu, nung kaninu taya babaldug ing boto tamu. At para pu karing Ladies of Charity, karing karelang familia, karing karelang intention, king pamasasan metung da, at para kekatamu ngan pu, malugud talang ipanalangin at idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, saupan yu ke pung pilinan ing tune tinape ning bie. At ali mu itang babie tinape kekami king patingapun, ali mu itang babie pera kekami king aldo ngeni. Nune ing tinape bie, na saupan na kaming mikapag-asa at tune kasalpantayanan keka, O Dios mi at Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ginung Jesucristo, king bunduk ning Kalbaryo, mete ya para kekatamu. Anting mamung Kordero, mete ya ban kekatamu, lugud na e mu lalu. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie. Ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie. Ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ibayu mu ke sana kapamilatan dareting misteryo ning kekaming pangakabus. Idala da ke sana king alang anggang bie, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie, anyang i Kristu meging talapagligtas mi ya. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngaming ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye iti. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Aleluya. Amen, aleluya. Amen, Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanu tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamaghari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngan ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan, panupaya yu pu at patawaran yu ku, parati da kong agkat maglakad. Kapilan ta pa mu pu miglakad, 13 kilometro, anyang Lunes pu, kayabe nang Santiago. Dirutan tayung parokyang maglakad. Maniwala ku dakal kekayu, mangasyas pa butit at mapagal pa. Kaybat ngeni na naman, kaybat na pu ning misang iti, agkatan da na ko na naman maglakad, torch parade para kang Leni. Dumurat ta na naman pu. Anggang ngeni malati ya mu pu. Anggang San Agustin, Santa Ines, then mibalik ta na keni pisamban. Kayabe ta la pu ring parokya na ning Guagua. Salubungan da katamu pu keni pisamban, ila man maglakad lang magdalang torches. Kaybat mitipun-tipun tamu pu kening tennis court para king malating programa. E pa pu yari ita, keng Sabadu, agkatan da na ko na naman pung maglakad. Lakad para kang Leni, para keng malinis a halalan, magumpisa pu king Santo Niño, San Fernando, maglakad papunta king Chancery, keng chapel na pu ning Birhen de los Remedios, alas 5 ning ganingaldo, kaybat karas ta karin, magmisa pu. E pa pu yari ita, dakal pa pung pamaglakad, kukumbiran da kayu. Siguru pu kanita pa maging tutu keng patron tamu, i Santiago Apostol na metung peregrino, alang sawang maglakad, e tinuk nang maglakad para king kasalpantayanan. E da kayu mu pu agkat maglakad, agkat da kayung manalakaran. Ining pamaglakad tamu pu, manalakaran tamu. E mu para kang Leni, para keng kinabukasan da pu ring anak tamu, para keng katutuan ning kuwentu tamu, kareng karanasan tamung balu tamung tutu at e baluktut. Agkatan da kayu pung manalakaran, e mu para kekatamu keti Betis, para king mabilug a Pilipinas. Anya pasalamat ku pung dakal kareng mig-organisa kaniting lakad tamu ngening gatpanapun, kareng tuki pa king lakad ta keng Sabadu, kareng e gana-gana pung kekayung patuloy manalakaran para king katutuan ampon king katuliran. So, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. So, kaybat na pu ning misang iti, magpila tamu, umpisan ta ne ing kekatamung torch rally for Leni. Kaybat pu, paganaka ku pu, keng First Friday, kumpisal da pu reng lalaking mag-First Communion. Kareng babai, May 13, May 14 pu ing First Communion. Alas 8 ing kareng babai, alas 2 ing kareng lalaki. May 14 pu. Kaybat, abanggit ku ne pu nandin, keng May 7, Sabadu ya pu ini, ala ta pung misang Sabadu anggang first Saturday ya. Agkatan da ko pu, mitipun-tipun tamu king Santo Niño, king San Fernando, para lumakad para kay Leni. At deta pung pwede kekayu, agkatan da kayu naman, lakad king meeting de avance nang Leni king Makati, king Ayala pu. Ita mu rin Sabadung May 7 ning bengi pu. So, deta mu pu, dakal a dakal pu salamat kekayu ngan, at antabayanan na ko pu ning Dios, antabayanan na ko Santiago, mimingat tamu pu, talakad tamu, para kaniting pamanalakaran tamu, para king katutuan, ampon king kalayaan. Talakad ta pu ngeni, at tahimik tamung manalangin saguli para king bansa tamu, para karing anak tamu, para king kinabukasan tamu. Ilapit ta la ring panalangin tamu keng minunang diling miglakad para king kasalpantayanan, ing Indu tamung Birhen Maria, Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. At bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Pwede tayu pung kantang pangwakas itang San Kami Tutunga, Jap. Ini pu ing panalangin tamu anggang e ta mag-eleksyon. Itangan pu, ting. Saan kami tutungo, kaming makasalanan? Saan kami susulong, dahas laging kapisan? Ikaw, Jesus, ang susundan. Ikaw, poon ang hantungan. Sino kayang uusig sa di makatarungan? Sino kayang lulupig sa kim na umiiral? Sa sino man sa Dios mulat, katarungan nagbubuhat. Kaloob mong talino, atas mo'y pagyamanin, sa pakikiha tin, karahas ay pipiitin, kamali ay tituwirin. Panginoon, karahas ay pipiitin, kamalian ay tutuwirin. Sa ngalan mo, amen, amen, amen. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Bendisyunan na kata ngan pu ning Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Thank you pu.